Branwen Osian, chi ydi Siddi a ydych chi newydd ryddhau albym newydd. Allwch chi sôn chydig bach am yr albym wrthai? Be ddigwyddodd nes i ffindio rhyw hen stori o hen stori dwy teg wedi cael ei selio mewn cwm sydd just yn ôl tu ni, Borcw. A dwi'n cofio ni'n byw'n Caerdydd ar y pryd a nes i ffonio Osian a dweud, o dwi'n ffindio stori, be am ni'n gwneud albym fatha efo'r stori ma reit yn y cefndir yr albym, ond eto dyna di'r sylfaen. So nes i ddweud, ia iawn, dwi'n gwybod sgan ti lot o ddewis. O, ffôn call wrth dweud, oce, da ni'n cychwyn band ar nhw Siddi, a da ni'n mynd i wneud albym gysyniadol. So dyna ddigwyddodd. Ie, ond oedd hynna o leia 2 flynedd yn ôl. Dwi'n meddwl amdano chi fel band eitha newydd, ond fel ti'n sôn, ydych chi wedi bod wrthi ers bron i 2 flynedd. Be di'r broses wedi arwain at yr albym ta? Mae'n da mor brysur, mae'n siŵr bod o mor hir, ie? Ie. Dwi'n chwarae efo Cowboys ers 2 flynedd o'n. Ti di muno yn rhan amser, mewn ffordd. Ie, do. A ti efo Candelas. Wedyn, mae'n wallgo, de. Gyda ti bydd y bronion bob penwythnos ti'n rwla yn chwarae. Ond ag bod ni'n byw yn yr un tŷ, bydd nhw ddau ni'n byw adre, da ni dal, mae hyn wedi cymryd gymaint amser, bod ni'n rhoi bob biliad sbar iddo, ond dyna fo, mae di wneud dan. Ydych chi'n cael bach o draffaeth sgwennu efo'ch gilydd neu di'n reit hawdd? Yr album na ddigwydd yn andros o hawdd, do. Dwi'n meddwl. Ond mae'r rhyfedd bod ni'n byw yr un tŷ, weithiau so rhai pethau ddim yn dod o gwbl. Dyna si fynd i Iwerddon o gwaith, a dyna sti yrru tamad o gan fi dros e-mail. Pan oedd eisiau un can. Ie, un can. A dyna sti yrru'r music i fi, a jyst achos mae'n siŵr achos fi mewn lle holl o wahanol, nath o ddod fel e, mewn tan yr awr, nes i sgwennu fe gyd, a nath o gyd gael ei offer. Tras i'n Iwerddon? Ie, o ffordd. O ran y broses recordio wedyn, ydych chi wedi recordio fo eich hun, neu lle ydych chi wedi recordio fo? O, recordio fe gyd yn hun. Nathon ni bwcio yr ysgoldy yn Llanuwchlyn am 2 ddiwrnod, a mwy neu'n lai recordio pob dim yn fan'na. A dyn, achos mae fatha hen gapel, lle mae'r acoustics yn andros o neis, de. A dyn, o'n y piano na hefyd, efo sŵn reit, beth sy'n galw o? Allan o diwn. Dim allan o diwn, ie. Wrach allan o diwn sy'n galw o. So, sŵn capel Cymreig, sŵn piano. Ie, allan o diwn. Ie, Ie, oedd yn eisiau'r sŵn ned, oedd yn gwybod beth oedd eisiau. A dyn, yr canu i gyd adre. Tri benderfynu o'r cychwyn, na just branner o piano fi ar gitar, a dim byd arall trwy'r album, de. Doeddwn ni'n mynd i edio mwy o ffyrnau chi. A mae reit driw hefyd ydy, fatha, os oedd yna sŵn radiators, yr capel, neu sŵn y piano yn gwychian, oedden nhw'n mynd mewn, oedd y sŵn mwyaf byw posib. Ti'n gwled yr dŵr yn mynd trwy'r pipes o'r radiator drwy'r album i gyd. Be ydych chi'n mynd i wneud efo hybu yr album o'n? Sgwyddoch chi dipyn o gigs ar y gweill? Fy ni'n lawnsio heno yn Sgoldy, Llanuwchlyn. A wedyn bore di Sadwrn, a mynd ar 10, dyn ni tu allan Ewy Meirion, y siop Gymraeg yn Bala. Fydd gen i dipyn o gigs mis Chwefror, mae hynny i ddod, fel fy ni'n coeddi nhw ar Bandcamp neu Gwefan a Cyching. Dwi'n gobeithio bod ni'n gallu gwneud taith rownd capeli, achos mewn capel nath ni recordio fo, trio rhywbeth gwahanol. Dwi'n meddwl bod cerddoriaeth ni'n gallu gweddu'r math yna o lefydd, so dwi'n trio rhywbeth gwahanol.